Okay, let's get started. So, today I am going to be talking about persistent idiopathic facial pain, PIFP. 今日は持続性突発性顔面痛ですね。Persistent idiopathic facial pain。はい。これについて少しお話をしていきたいと思います。今ちょうどたまたまですね、山本先生もしご覧いただいているようであれば、たまたま山本先生の、書いた論文、先日ちょっとレビューさせていただいたんで、もしね、動画がよろしかったらご覧ください。コメントもね、いただけたら嬉しく思います。ちょっとカメラの位置を少し直そうかな。これくらい。でも QR コードはいいのかこれ。Alright, I tried to fix the camera, but I actually think it's better if you can just go to the link to the description written below. There is a link to both of my upcoming webinars. One is Spark Medical Orofacial Pain and Oral Medicine Kickoff webinar, which is going to be about, of course, orofacial pain and oral medicine. This is a free webinar and it's going to be in English. It's going to take place in September 11th if you live in Asia, and 12th if you live in, September 11th if you live in the US, and 12th if you live in Asia. So if you can go and click the link below, you will find more specific time and a way to register for the webinar. And also there is another webinar coming up, which is on September 30th. This is going to be entirely in Japanese, but I am going to talk about, oh gosh. All right, man, what's going on? Play. All right, this should do. So this webinar is entirely going to be in Japanese, but I am going to talk about a presentation skills, which you can use to, one, to deliver a presentation just like what I'm doing right now, or a simple method, effective ways to communicate with your staff and also to your patients. So if you are interested, please go to the link below and register for the webinar. All right, so this session is going to be both in Japanese and English. So what I'm going to do right now is I'm going to say the entire, what I just said, everything in Japanese now. さあ、これから本日は持続性突発性顔面痛についてお話をさせていただくんですが、今ね、これちょっともう一個別のカメラで撮っているので QR コードを後ろに載せてはいるんですけれども、これは多分 Facebook ライブでご覧の方はね、これちょっと見づらいかなと思うんですが、これは実は Facebook でご覧の方は下にリンクが貼ってあると思います。一つは今週末、今日日曜日なので次の週末ですね。週末にある Orofacial Pain and Oral Medicine Rounds Kickoff Webinar。これは口腔顔面痛口腔内科のウェビナーになるんですが、これ無料のウェビナーで9月、日本にアメリカ、これ全部英語になるんですが、アメリカにお住まいの方には9月11日の夕方、それから日本にお住まいの方は9月12日の朝の配信となりますので、これ無料になりますので、もしよろしければぜひご登録いただければと思います。で、もう一つが9月30日に企画されている、これは Spark Medical Presentation Workshop あるあるフィードバックですね。これは私のもう一つ教えているプレゼンテーションスキル、パブリックスピーキングスキルのセミナーになるんですけれども、これが9月30日、こちらは全部日本語になりますのでご安心いただきたいんですが、これももしよろしければ皆さんご登録いただければと思います。QR コード今後ろにね映っているんですけれども、これ YouTube チャンネルでご覧の方はね、もちろん QR コードからこれリンクね飛んでいただいてもいいですし、description 概要欄のところにもこのリンクはねもちろん貼られていますので、もしご興味があればぜひご登録いただければと思います。
Alright, so from now I am going to talk about persistent idiopathic facial pain, PIFP. Now, persistent idiopathic pain is one of the diagnoses which listed in International Classification of Headache Disorder, ICHD-3. Now, in the previous diagnostic criteria, ICHD-2, this was named atypical facial pain. Now, atypical facial pain has been named from way back, but now the name itself had been renewed to persistent idiopathic facial pain. Now, facial pain, atypical facial pain was also had a name of atypical dental pain or atypical odontalgia because if the pain happens from your neck and above, it's going to be pain in the face. But if it happened in the oral cavity, then it was named atypical dental pain or atypical odontalgia. So, first of all, I don't like this name at all, actually. Well, atypical odontalgia. So, after watching this review, I'm going to review an article from now. It'll be great if you have a certain understanding of what atypical facial pain or persistent idiopathic facial pain is, and also the diagnosis, a different set of diagnosis, which is named painful post-traumatic trigeminal neuropathy. Alright, so let's get started. まず今日ですね、この PIFP のお話になるんですが、これは ICHD という国際頭痛学会にて、作られている、国際頭痛の診断クライテリアっていうのかな。これ日本語版もあるのでね、これサーチすればダウンロードできますので、ぜひ探してみていただきたいんですが、この中にあるのが、一つの診断名としてあるのが、持続性突発性顔面痛という名前なんですけれども、実はこの名前、この ICHD-2 というもう一つ前のクライテリアですね。今 ICHD-3 なのでその前の2なんですが、ICHD-3 では非定型顔面痛という名前の診断名になっていました。この非定型顔面痛、もちろん首から上にね起こってくると非定型顔面痛になるんですけれども、これのサブフォームとして非定型肢痛というものがあったんです。もちろん顔面、首から上の痛みで特に口腔内に起こってくるならば、これは非定型肢痛、非定型顔面痛ではなくて非定型肢痛という名前になるんですけれども、今この名前がね全て統合されて、統合というかもともと分かれてはいなかったんですけれども、それが今は持続性突発性顔面痛、これ日本語に直そうとすると一瞬ってなるんですけれども、PIFP という名前に置き換わっています。これ実はですね、私この PIFP っていう診断名嫌い、非定型顔面痛も非定型肢痛も、それから PIFP っていうのもあんま好きではないんですけれども、ただねこれはしっかりとね診断基準にも載っている名称にもなりますし、大切な診断のうちの一つでもありますので、これについて今日少し解説をして、なおかつこの外傷後、有痛性外傷後三叉神経ニューロパチーというもう一つの診断名があるんですが、それがね何なのかな、PIFP とそれから Posttraumatic Painful Posttraumatic Trigeminal Neuropathy PPTTN とかね、そんな感じで略されたりするんですが、それの2つがねどう違うのかというのをお話しさせていただきたいと思います。今日は Facebook のライブ配信で流しているんですけれども、もう一つカメラを回していて、このカメラに映っているものは今後編集をして私の Bilingual Orofacial Pain and Oral Medicine Channel、バイリンガル口腔顔面痛口腔内科チャンネルという YouTube チャンネルにもアップされますので、もしね途中なんか見逃しちゃったな、わからなかったな、そういったものがあればぜひ私の YouTube チャンネルの方をご覧ください。もちろんこれ無料なんですけれども、視聴いただく方はチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。さあ、それではまず始めていきたいと思います。今日お話しする内容、私いつもこの
ライブ配信のレビューのセッションというのはいつも論文をね引っ張り出してでその解説をしていくというスタイルをとっているんですけれども、今日引っ張り出している論文はもう本当名前そのまんまなんですね。 Persistent Idiopathic Facial Pain ダジャーンとね、こんな感じで Cephalalgia、 これは International Headache Society という学会の論文誌、学会誌になります。Alright, so this Facebook live stream, I always pull up an article and review the article together, talk about the article. So what I just showed was the article I am going to talk about from right now, which is named Persistent Idiopathic Facial Pain. This was published in Cephalalgia 2017, volume 37, number 7 from page 680 to 691. So if you go to PubMed and search for an article, I'm pretty sure you can find the article for you to read. So today is just going to be an overview of the article. So if you are interested in actually reading the article, please go to PubMed and purchase the article by yourself, or if you have a university account, then I'm pretty sure you can download for free. このセファラルジアという論文に掲載されている Persistent Idiopathic Facial Pain という論文なんですけれども、2017年第37号の7巻ですね、680ページから691ページにありますので、PubMed とかでね検索していただくとすぐ論文見つけることができると思います。この論文への直接リンクがねもし必要であれば、後日私の YouTube チャンネルの方にこの引用を引いておきますので、そちらをご覧いただければと思います。でこのアーサーですね、著者はDr. Raphael Benolielですね、and Dr. Charlie Gaul ですね。このお二方、私 Dr. Benoliel は存じているんですけれども、イタリアの先生ですね。イタリアの口腔顔面痛オロフェシャルペインの専門医の先生で、もうとてもね多くの論文を出していらっしゃいますし、それから臨床家としてもねとても優れている先生というふうにお伺いしております。Dr. Charlie Gaul は私直接は存じ上げていないんですけれども、多分以下の先生ですね、Migraine and Headache Clinic in Königstein in Taunus, Germany、 ドイツの先生ですね。So this article was written by Dr. Raphael Benoliel. Dr. Benoliel is a well-known researcher and clinician practicing in Italy, I believe. And he has delivered so many presentations at American Academy of Orofacial Pain annual meetings. So if you are interested in reading the article, just look it up on PubMed, and I'm pretty sure you can find it. The second author, Dr. Charlie Gaul, I don't know him in person, but this says Migraine and Headache Clinic Königstein in Taunus, Germany. So doctor in Germany. All right. So persistent idiopathic facial pain. I am going to first read out the diagnostic criteria, which is explained in ICHD3. まずは ICHD3 に書いてあるこの持続性突発性顔面痛の診断基準について解説をしていきたいと思います。これ診断基準はね A から F まであって、でそれを満たすものというのが一応ね診断基準となっています。So this diagnostic criteria has from A to F, and if all the criteria meet, then the diagnosis is going to be PIFP. So number 1, A, facial and or oral pain, fulfilling criteria B and C. Okay, so it's facial or oral pain. And B, recurring daily for 2 hours per day for more than 2 hours per day for more than 3 months. So by definition, this is chronic pain, as it has to be happening every day for more than 2 hours for over 3 months. この診断基準 A と B、 まずは顔、それから口に起こってくる痛みで、そして B と C の診断基準を満たすものというふうになっています。で B に書いてあるのが、これが
1日ほぼ毎日2時間以上、なおかつ3ヶ月以上の期間この痛みが起こっているというのが診断基準になりますので、これはもう本当にデフィニッション、基準からして慢性の痛みであるということがわかると思います。Now moving on to criteria C, and this is about the characteristic of the pain. C, pain has both of the following characteristics. 1, poorly localized and not following the distribution of a peripheral nerve. And 2, dull, aching, or nagging quality. C is the characteristic of the pain. So if the patient says, okay, yeah, this is where it hurts, and it's pulsating, then it's not going to meet the characteristic of the PIFP. 診断基準 C というのは痛みの特徴について言及していますけれども、2つの特徴があるというふうに言っています。まず、極材性が不明瞭である。ここが痛いっていうよりかはこの辺が、あるいはどこかいろんなところが痛いというふうな話をして、なおかつこの末梢神経のその支配領域に一致しない。つまり例えば三叉神経の下顎枝のところに分布しているはずの痛みであれば、例えば右下の7、6、5そのあたりが痛むっていうふうに言ったらまだ分かりやすいんですけれども、ただそうではなくて右下7、左下2で右上は1、2の左は6、7とか、そうなってくると極材性に乏しいという形で PIFP に近くなってきますね。で2番、これは、鈍い痛み、aching、痛む、そして nagging っていうのはすごくnag っていうことねえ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 みたいな意味なんですけれども、これはしつこいとか嫌なそんな感じになりますね。そういった特徴がありますと。でこれ D、次ですね。 D はNow moving on to D, clinical neurological examination is normal. 臨床的には神経学的な所見っていうのは正常である。つまり後ほどね、PPTTN とかね、そういった診断基準でも触れますが、これアロディニアとかちょっと腫れぼったい感覚とか熱感とか、あるいはそのマイナスの陰性症状であれば知覚鈍麻とか、そういったものがないというのが診断基準に記載されています。Now, D mentions the clinical neurological examination is normal. So this means that there is no algesia, hyperalgesia, or allodynia, which is a positive neurological abnormality. Or it could be a negative findings, which is like a numbness or a dysesthesia. Well, dysesthesia can be positive or negative, but numbing, I'd say. It would be a abnormal neurological finding. But in PIFP, by definition, it says there is the neurological examination is normal. Okay. So moving on to E. A dental cause has been excluded by appropriate investigations. E、これは歯科の異常っていうのは、適切な審査によってそれが否定されているというふうに記載されています。Well, this is actually hard, right? So, what if there is a crack or chronic periapical periodontitis, which sometimes hurts and sometimes when you're healthy it doesn't. When you get a fever or catch a cold and it starts to hurt, things like that. So, it sometimes is very hard to properly say, okay, dental cause has been 100% excluded. It's for us dentists, it is actually really, really tough to do that because, if you mention about a crack of a tooth, it can cause a pain, but, this sometimes will not show up on cone beam CT or things like that. So the only thing you can do is you actually pull out the tooth and look under the microscope to see if there is no crack. But then you're gonna have to put it back and bond it and wait for it to heal. That's very irrational thing to do to check for a fracture. So sometimes it is very challenging to completely rule out the dental cause.
今お話をしてたのは、今ねこの歯科では異常の所見が全て否定されているという記載があるんですが、これって難しいんですよね。我々歯科の分野でいうと、じゃあ CBCT マイクロスコープそういったものを使ったとしても、本当にね細かいクラックとかそういったものって検出できないことあるじゃないですか。じゃあこれで抜歯して実際に顕微鏡下で見てみましょう、でまたね意図的に彩色しましょうなんてやっても、それがね痛みひどくしちゃったら元も子もないですし、そもそもね傷をつけずに抜いてまた戻って定着させるっていうのも難しい話なので、なかなかねこれ全部うまくやろうっていうのは難しいところだとは思いますが、一般的に考えられる炎症の所見であるとか、外傷感染による炎症の兆候がないよねっていうのは確認をもちろん必要だと思います。Well, I just mentioned that it's very challenging to rule out those crack, fracture, or chronic inflammation, but it is also very important to make sure there is no obvious infection or trauma which may be the cause of the patient's pain. All right, so that's E, and moving on to F, and this criteria F is pretty much on all of the diagnoses listed in ICHD-3, but it reads not better accounted for by another ICHD-3 diagnosis. これはこの F のところはもう ICHD の診断基準すべてに載ってるんですけれども、 ICHD に記載されているその他の診断基準に当てはまらないっていうふうに書いてあるんですね。Alright. さあ今日はね30分ぐらいでやりましょうかなんて話をちょっと頭の中でこっそり思ってたんですけど、いやーこの PIFP の話し始めるとね多分私長いですよ。しかもねバイリンガルになってくるとやっぱ結構長くなっちゃうんじゃないかななんて今こっそり思ってたりするんですが、what I just said in Japanese is that I said maybe I'll talk about this for like 30 minutes, but if I start talking about PIFP, it's gonna be long. There's no way I can cover this topic in 30 minutes, especially if it's bilingual, So, it could take longer than 30 minutes. As you can see, it's almost like, 10:30. So, bear with me. If you have to leave, then, it's gonna be posted on YouTube, so don't worry about it. You can watch it later if you'd like. But please remember to subscribe, okay? Thank you. All right, so I just read the diagnostic criteria of PIFP, persistent idiopathic facial pain. And the important part about this diagnostic criteria, I think, is that the characteristic of pain listed in this criteria. Now, C, I'm going to read again. Pain has both of the following characteristics. 1, poorly localized, and not following the distribution of a peripheral nerve. この PIFP のこの大切なところというのは診断基準の痛みの特徴というところにあると思います。この C では痛みっていうのは2つの特徴があって、1つは極材性に乏しい。なおかつ末梢神経のその支配領域に一致しないというふうに書いてあるんですね。でこれは私が解釈する中ではなんで一致をしていないかで極材性に乏しいかというと、これは部分的な疾患ではないということは確かだと思います。つまりこれはじゃあ慢性のね根性性歯周炎で必ず打診をするとねその歯痛いですとかそういったことではないですねっていうのはまず大切なところだと思うんですが、それだけではなくて神経の支配領域に一致しないというのも一つ大切な所見というふうに感じています。どういう意味かというと、例えばね神経障害性疼痛といって神経の機能異常によって起こってくる痛みというのは末梢性であればある神経の機能異常なんで、この指のね神経ここからね異常をきたしているのであれば、極材性っていうのはある程度あるんですよ。なおかつその支配神経の支配領域からはね広がっていったりはしないんですね。
ただこの PIFP っていうのはそれがするというのは、2つの考えられる点があります。一つはこの痛みっていうのがもうそもそも末梢性ではなくて中枢が関与している。中枢性の感作といって、もうこの末梢だけの問題ではなくて、痛みのねもう中枢神経のところで何らかの機能異常が起こっていることによって出てきている痛みである可能性が一つ。もう一つはもう本当にこれは精神的な疾患によって訴えられている痛みの可能性が理由になります。なのでこれね、精神的な痛みも結構多く含まれるというのが PIFP、 私なりの解釈になります。この dull, aching or nagging quality という、痛みがね鈍いとかねしくしく痛むで気になる、そういったところというよりこの C の1ですね、極材性に乏しい、なおかつ末梢の支配神経の領域から逸脱しているというのが特徴だと思います。Okay, so I'm going to talk about this again in English now, but I think the importance about this poorly localized and not following the distribution of peripheral nerve, from this statement I can imagine there are two possibilities to this diagnosis, the pathogenesis. Number one, because it's poorly localized and not following distribution peripheral nerve, it is not similar to a peripheral neuropathy, which may happen from a dysfunction of a peripheral nerve. So if there is a dysfunction of a nerve innervating my index finger, now pain will be localized to my index finger. It's not going to spread to my left hand or my head or leg, things like that. It's going to be in my index finger. And also, because it is localized, it means now it is matching the distribution of a innervation of the peripheral nerve. So from here, because this pain is not localized and also extends outside of a intervention of a peripheral nerve or distribution of peripheral nerve, it could be involving a central neuropathic pain or central pain. So, it's not only the peripheral nerve that is involved in this pain, but also a central nervous system, which is also related to the nociception, the interpretation of pain. Now, there is also another possibility that this pain is coming from psychological issue. Now, this statement, the poorly localized and not following distribution peripheral nerve, it has a clear distinction between this PIFP as with a post-traumatic painful trigeminal neuropathy. Because PPTTN or painful post-traumatic trigeminal neuropathy happens from a damage to the nerve. So if a nerve is damaged, then there could be a abnormal repair or repair of the nerve, and because of the abnormal repair, or we can call it neuroplasticity, this can lead to a hypersensitivity. So if you touch, it's sensitive to light touch, or it can have, it can trigger a spontaneous pain, things like that, but always localized to the injured nerve. Psychological pain has a different characteristic. A patient may sometimes report pain in their stomach, sometimes pain in their back or leg or hand or tooth. So, the pain is not localized and, it goes everywhere outside of an intervention of the peripheral nerve. So, it could be a central neuropathy or it could be a psychological issue. But PIFP, persistent idiopathic facial pain, has a characteristic similar to those. And now, another characteristic I have to cover is that clinical neurological examination is normal. So, the examples for the clinical neurological examination is like cranial nerve exam. So you try to
screen for an abnormality from cranial nerve to nerve 1 to 12, and all those findings showed normal. Maybe a blink reflex shows a normal reflex from left and right, and also maybe there is no allodynia, hyperalgesia, sensitive to heat or cold, things like that. So, if those neurological examinations are normal, then, it's hard to prove that this pain is happening from a dysfunction of the nerve. So, when I look at this diagnosis, I lean more toward, okay, this could be from a psychological pain. Okay? 今ね、これ英語で言っていたのが、この PIFP、突発性の持続性突発性顔面痛っていうのは、この痛みの特徴と、あともう一つこの D のところですね、臨床的には神経学的所見が正常であるというところも大切な所見であって、これどういう意味かっていうと、例えば12脳神経のスクリーニング検査であるとか、それからブリンクリフレックス、瞬きの反射ですね、それから、例えばアロディニアとかね、温かい冷たいそういった非疼痛性の刺激に対する疼痛反応が出たりとか、そういった異常がないというふうな診断基準になっているのが PIFP なんですね。でこういったところを見るとやっぱり PIFP っていうのはどうしても私の中ではこれね中枢性の神経障害性疼痛とかでもねやっぱアロディニアとかそういった所見っていうのは出てくることとても多いのでどうしてもねこういうふうになってくると精神的なね異常が主たる原因じゃないかなというところに行き着くのが私なりの見解になります。で今私なりの見解になりますと言ったのはなぜかというとこの論文ではねちょっと異なるんですよ。なのでねちょっと今私の見解ですと言ってそれちょっと後ほどねお話をしましょう。The reason why I said my understanding is is because in the literature in this article I read it is written a little differently. So there is a bit of conflict or disagreement here, but of course, because this pain is atypical or idiopathic, it means whenever you see the name atypical or idiopathic, it means the doctor doesn't know what the heck is going on. Right? Because atypical means, okay, the patient is reporting facial pain, but it doesn't look like a normal facial pain, and I don't know what it is. So that's what they call that's why they call it atypical or idiopathic, because it seems like this, but no, I don't know what it is. これ論文に何で書かれているか、私の見解とねここの見解が異なっているのはなぜかというと、やっぱこの非定型とかね突発性ってこうやって名前が書いてあるものっていうのはそもそもね診断名としてちょっと良くないんですよ。どういう意味かというと非定型顔面痛っていうと普通の顔面痛と違うよって言ってるだけなんですよね。つまりそれは病気のね根本病院に対する診断名ではなくてただ単にねお医者さんがいやなんかよくわかんないけど顔痛いって言ってるなって名前と同じなんですよね。なんでいつもね非定型質非定型顔面痛非定型なんちゃら突発性三叉神経痛とかねそういうふうになってくるといやちょっとねいろんな見解がおそらくねまだ出てしまうんだろうなというふうに思うところでもあります。Alright, so I covered the diagnostic criteria of PIFP and also why from this diagnostic criteria I think it suits a little better to a psychological pain. 今はねこの ICHD の診断基準に触れてでなんでこれがね精神的な痛みに
よりの診断名ですというふうに言ったかというところをお話ししましたが、ここでねもうちょっと、いくつか話していきますが、例えばじゃあどれぐらいの、ね、頻度で起こってくるか、あるいは性別とかねそういったところをお話ししていきますが、まずLifetime Prevalence というと、その一生涯のうちの、有病率ですねの持続性突発性顔面痛は 0.03% というふうに計算されています。もちろんこの診断名自体がゴミ箱病名とまでは言わないですけれども、ちょっとねぼんやりした診断名なので、いろんなね病態が混ざっちゃってる診断名っていうのは統計学的見解、なおかつそれから治療ですね、治療も統一の見解っていうのを得ることは非常に困難です。なぜかというと、もうねこの一つの病名の中に実はね A も B も C も D も E も全然違う病気が隠れているってなると、もうねそのデータってほとんど意味をなさないんですよね。だって A の診断基準、 B の診断基準、 C の診断基準なんか全部こっち入っちゃってるから、それを統合したデータっていうのが出てくるわけなんです。なのでちょっとねこれの良いデータっていうのはもう本当にないと言わざるを得ない。なおかつ治療というのも統一的なものはないと言わざるを得ないのが現状でもあります。一応今エビデンスとしてなんとか出てきているのが 0.03% という数字になります。Okay, so the estimated lifetime prevalence of PIFP is around 0.03%. So it is quite rare. But because this diagnostic criteria of PIFP is kind of vague or ambiguous, so what I mean by that is this PIFP may include one like neuropathy, psychological pain, sometimes myofascial pain, sometimes headaches. Different disease may be diagnosed as PIFP. And the diagnosis like that is, if you calculate like a prevalence or try to come up with a treatment strategy, it's impossible because you're trying to calculate from the data collected, which includes a whole different set of disease. So hopefully in the future there is more clear and concise diagnostic criteria which will help us gather more accurate data. All right, so the prevalence 0.03%, it's rare. Most patients seen are female and mean age of onset is the mid-40s. So it is similar to all the chronic pain. Chronic pain is most commonly seen in female and around, usually from above 30, so mid 40, 50, 60, somewhere around there. 性別差でいうと女性の方によく見られて、で、平均年齢でいうと40代中盤というふうに書かれています。他の慢性の痛みともほぼ全部同じですね。慢性の痛みっていうのは、まだ理由はわからないですけれども女性に多いというふうに言われていて、年齢も若年者というよりかは中高年というふうな年齢になっていきます。さあ、で PIFP で一応この論文のレビューっていう形にはなってるんですけれども、ここからどういうデータがあるかというのを引き出しながら PIFP とそれから PPTTN ちょっと後ほど触れますが、そういったものが何かというのにも話を広げていくつもりです。どちらかというとこの論文の内容というよりもその比較というところが比重が大きいと思いますのでよろしくお願いします。で一応この論文の中にもですね、やっぱ PIFP の診断基準っていうのは ambiguous といって、ぼんやりしているというふうに書かれています。以前突発性顔面痛、非定型顔面痛っていうのはよくゴミ箱病名とか言われてしまったりするんですけれども、なんかよくわかんないからとりあえず病名これでくっつけとけなんてされてしまうことが実際にあるんで、つまり実際にあるのは何が問題かっていうと、そこから結局疫学的データであるとか、それから治療の方針など研究から得ることができるわけがないよね。
っていうのをね、実際この論文の中では言及されています。Okay, so I am going to talk about PIFP, but I would like to compare this to PPTTN, which is painful post-traumatic trigeminal neuropathy. So, what I'm going to talk about today is a little different from the review sessions I've done in the past, but I'm going to compare what is written here and also with the diagnostic criteria of a different condition to try to explain and show you a little more clear distinction between neuropathy and psychological pain. そうですね。さあ、ここで私がね、この論文、ちょっと PPTTN の話にね、移っていく前に、この論文で、こういうね、見解なんだと思って、ちょっと驚いた点があるんです。そうですね。ここのアブストラクトの中で書いてあるのが Pain cannot be attributed to any pathological process, although traumatic neuropathic mechanisms are suspected. それから Currently, the prevalent theory is that PIFP is a disproportionate reaction to a mild injury, but the exact pathophysiology is still unclear. そうですね。もう一つ。The large number of PIFP patients presenting with a history of mild trauma and subclinical sensory changes has led to the suggestion that PIFP and PTTN may represent extremes of a spectrum of clinical presentations. このあたりがね、ちょっと私が気になっているところなので解説をさせていただきますが、ドクター・ベノリエルのこの論文の中では、PIFP と PPTTN ですね。これは、同一線上にあるんじゃないかと。で、PIFP っていうのは、この障害の程度がなんかちっちゃいけれども、それに、ね、反比例じゃなくて、比例しない、それを反映しない程度で、なんか大げさなね、神経のリアクションが出てしまっているのではないかということをおっしゃっています。で、これにはちょっと私ね、少し、納得いかないところが実際にあって、なぜかというと、診断基準の中でね、Clinical Neurological Examination is normal とあるんですね。つまりどういう意味かっていうと、神経の異常がないのにもかかわらず痛みを訴えているっていうふうになってくると、これはね、神経障害性疼痛系の疾患と同一線上で考えるにはちょっと無理があるんじゃないかなというふうには感じます。なので、ちょっとね、この PPTTN、Painful Posttraumatic Trigeminal Neuropathy っていうのが何かというのをお話を交えて、残りの解説をしていきたいというふうに思います。Okay, so I have read a few phrases from this article, but there are parts in this article which I disagree, so I am going to read. This says, pain cannot be attributed to any pathological process.Although traumatic neuropathic mechanisms are suspected. Okay, so they are saying neuropathic mechanisms may be relevant. Currently, the prevalent theory is that PIFP is a disproportionate reaction to a mild injury, but the exact pathophysiology is still unclear.And another statement is that the large number of PIFP patients presenting with a history of mild trauma and subclinical sensory changes has led to the suggestion that PIFP and PTTN may represent extremes of a spectrum of clinical presentations. So what I feel from reading this article is that Dr. Benoliel's article, they are saying that PIFP is in the same line as neuropathic pain. I feel there needs to be a little more clear distinction between neuropathic pain and possible psychological pain, because in the diagnostic criteria of ICHD-3 for PIFP, it says clinical neurological examination is normal. So there shouldn't be any
allodynia, hyperalgesia, any abnormality in cranial nerve exams or blink reflex, autonomic reactions, things like that. So any neuropathic pain presents, I wouldn't say all, but most of the neuropathic pain does present with neurological abnormalities. So that is the part I have to disagree with this statement. But in the article, they said, patients with PIFP have certain neurological abnormalities. So by stating that, that is not going to match the group of PIFP, and maybe it should be diagnosed in a different diagnosis. All right, so I'm going to switch to Japanese and talk about painful post-traumatic trigeminal neuropathy. And first I am going to read out the diagnostic criteria of painful post-traumatic trigeminal neuropathy. So the diagnosis is, the diagnostic criteria is A, facial and or oral pain in the distributions of one or both trigeminal nerves and fulfilling criterion C. B, history of an identifiable traumatic event to the trigeminal nerve with clinically evident positive hyperalgesia, allodynia, and or negative hypoesthesia or hypoalgesia, signs of trigeminal nerve dysfunction. Okay? And C, evidence of causation demonstrated by both of the following. Pain is localized to the distribution of the trigeminal nerves affected by the traumatic event. 2, pain has developed in less than 6 months after the traumatic events. And D, not better accounted for by another ICHD3 diagnosis. さあ、今度はですね、有痛性外傷後三叉神経、有痛性外傷後三叉神経ニューロパチーという診断名の診断基準に入っていくんですけれども、同じく ICHD3 の診断基準になりますが、まずこの A ですね。これは顔あるいは口のにを支配している三叉神1つまたは2つ以上の三叉神経に起こっている痛みであり、なおかつクライテリア C を満たすというふうなお話ですね。一応 B のところはこれは神経学的異常所見についての見解になるんですが、まず明確な外傷の起用があるというのが一つ、何らかのきっかけとなったイベントがあるというところが書いてあるのと、それから臨床的に神経の陽性あるいは陰性の神経の機能異常が認められる。陽性の兆候ってね、過剰に機能しているという意味なんですが、例えば知覚過敏なんかもそうなんですが、ここではハイパーアルジージアといって痛覚過敏ですね。それからアロディニアというのは、これアロディニアというふうにね、日本語でも訳されるんですが、痛くないはずの刺激でも痛みを感じるっていうのが、陽性の兆候になるんですが、陰性の兆候っていうのはハイポエスティジア、ハイパーアルジージア、痛みとか知覚の鈍麻というのが陰性の兆候になります。この2つあるいは1つどちらかを備えている痛みであると。でなおかつその C というところにはこれも2つ、記載があって、一つは Pain is localized to the distribution of the trigeminal nerve affected by the traumatic event。これは、三叉神経の外傷を受けた神経の支配領域に一致しているっていうことですね。それから、2つ目はこれは外傷を受けてから半年以内にこの痛みを発症しているというのが診断基準に書いてあって、なおかつ D のところではその他 ICHD3 の診断基準には合致しないという記載になっています。
さあこれ、今日はですねこうレビューという意味で私この無料のねライブ配信っていうのはもう本当に私がこうよしやるかっつって論文引っ張り出して話すだけのね会にさせていただいているんですけれども、だからねスライドとか何もなしに本当自由にちょっと話をさせていただいているんですが、もしもね本当にこう学術的なお話という形でこういった内容をこう聞いてみたいなという方はぜひ私のねセミナーなどに参加していただければ嬉しいです。So, in these review sessions, what I'm doing is I pull up an article and, talk about it. It's going to be casual. I'm not going to use any slides. So, if you are willing to listen to my lecture, more like a lecture using slides and explaining or comparing this and that, then please, come to my seminar, webinar, whenever you get a chance to, because in those occasions, I will be, talking a little more in detail and more professionally, I'd say. I won't be wearing polo shirt for sure. All right. さあ、それでは外傷後有痛性の外傷後有痛性三叉神経ニューロパチーというのは先ほどのね診断基準からするとやっぱ PIFP の対照的だなっていうのが分かると思います。外傷後有痛性三叉神経ニューロパチーっていうのは極材性がある、ここが痛い、神経の支配領域に一致している。で PIFP っていうのは極材性に乏しい、なおかつ神経の支配領域に一致していない。外傷後有痛性三叉神経ニューロパチーっていうのはなんかね外傷の起用があってなおかつ臨床的に神経の異常所見があり、これは痛みに対して敏感になっていたり、あるいは知覚が鈍麻してしまっていたり、そういった神経の異常があるっていうのが外傷後有痛性三叉神経ニューロパチーなんですよ。しかし PIFP っていうのはさっき記載があったように臨床学的には神経の所見っていうのは正常であるっていうふうに書いてあるんです。なのでこの2つ、一つ片や神経の機能異常によって起こるもの、これはもう本当にねNeuropathyといってニューロパチーっていうと、神経障害性疼痛のところに当てはまるんですけれども、 PIFP っていうのはもっと精神的な異常のところに近くなってくるというふうな見解、私の見解になります。どうしても神経障害性疼痛も精神的な痛みも中枢の異常が起こってくるとそれが見分けづらくなったりとか治療が走行しづらかったりとかどんどん複雑にはなっていってしまうんですけれども、ただ単純にねこの診断基準のところを考えてくると神経の異常があるなしっていうところもしっかりと診断基準に含めて考えていくべきだと思います。そうするとこの PIFP のところは神経障害性疼痛の延長線上にあるっていうのは少し無理が出てくるんじゃないかなとは思いますが、ただねこういった痛みってどこもいろいろオーバーラップするところはあるのが難しいところだというふうにも私は思います。So, I just compared the difference between painful post-traumatic trigeminal neuropathy and persistent idiopathic facial pain. So, painful post-traumatic trigeminal neuropathy is a neuropathic pain when a nerve is damaged and there's dysfunction and the pain is happening from a sensitivity to like light touch or even your body temperature. So there is definitely a dysfunction of a nerve. By definition, painful post-traumatic trigeminal neuropathy, they say there is a history of trauma and there is a clinical signs of nerve dysfunction, like positive, which is like hyperalgesia or allodynia, or negative, which is hypoesthesia or algesia. Because a nerve is damaged, then the innervated area of the damaged nerve shows presents pain. But PIFP is very different. These two are very conflicting contrast. There's a clear contrast of a diagnostic criteria, but PIFP states that
the pain is poorly localized and it does not match the distribution of the peripheral nerve. So as you can see, these two are different, and PIFP also states that clinically the nerve examination is normal. So there's no hyperalgesia or hypoesthesia, hypoalgesia, no dysfunction here and dysfunction here. So, there's a clear-cut difference. And it is important to separate these two, because I don't think these two should be taken as a same spectrum, because one is neuropathic pain and one looks more like psychological pain. When the neuropathic pain really advances, then it does involve CNS dysfunction. There will be a lot of psychological disturbances. Imagine you having a migraine headache for 30 years, and you take all the medications and none are helping. Man, I'd be depressed if I, was in pain for 30 years and nothing is helping. So, pain, when it is, the treatments are not helping, then it will affect your, it will come up with more psychological issues for sure. But just by looking at the definition, these two have a clear difference. And what I think is that they should not be on the same spectrum, but a different conditions. So today, by reviewing the article, I wanted to talk about the diagnostic criteria of persistent idiopathic facial pain and also painful post-traumatic trigeminal neuropathy. By doing so, I hope you were able to see that painful post-traumatic trigeminal neuropathy is a neuropathic pain which happens from a dysfunction of a nerve, and PIFP, or persistent idiopathic facial pain, is a little more like psychological pain. 今日は、論文の、中にもいくつか触れたんですけれども、PIFP、持続性突発性顔面痛、あるいは非定型顔面痛、非定型視痛、そういったものの診断基準と、それから有痛性外傷後三叉神経ニューロパチーというこの2つの診断基準をお話しすることで、何が違うのかな、どういう違いがあって、なんでそういうふうに言ってるのかなということを解説させていただきました。もしもね、これによって、そっか、そういう違いがあるんだなってね、少しでも分かっていただけたならば幸いです。もしもね、こういった学術的なお話もっと聞きたいなという方いらっしゃいましたら、まだね、これ告知はしてないんですけれども、これから出てくる私の、口腔顔面痛のセミナーというのにも、ぜひね、ご参加いただければと思います。ただ一番近いのはね、この私がもうすぐ始める Spark Medical Orofacial Pain and Oral Medicine Rounds、ここにね、参加していただくのが一番いいと思います。これが一番安上がりだし、臨床にね、もっと即した形でこういった内容をどんどん聞いていただくことができると思います。Well, today, it was a brief overview, but if you'd like to listen to, learn about it more in detail, please subscribe to my YouTube channel, and I will one day mention about a seminar, Orofacial pain seminar, which I plan to, distribute both in Japanese and English. But it will be more professional and in details. But the easiest and fastest way, and also least expensive way, is to join this Spark Medical Orofacial Pain and Oral Medicine Rounds. What we're going to do here is we're going to discuss the specialist, orofacial pain, oral medicine, oral pathologist, and endodontist. And we're looking for a periodontist also to join, but the specialists will gather and talk about cases, ask questions to each other, and we'll each explain or answer to the questions also using the literatures.
So it'll be more clinical, more discussion based, and this is going to be interesting, exciting sessions. So if you are interested, please remember to register to my Spark Medical Oral Medicine Orofacial Pain Rounds kickoff webinar. I'm going to talk about more, what this round is in detail at this webinar. So, if you haven't registered yet, I strongly recommend to. さあ、それでは今日は以上になりますけれども、スパークのね、ウェビナーともまだいくつか出てきますので、もし登録がお済みでない方はぜひご登録ください。それでは本日ね、遅い時間までご視聴いただきどうもありがとうございました。また、よろしくお願いいたします。After I bowed and, I'm going to say thank you and farewell in English, so it's kind of awkward. But thank you again for watching this. I don't know what time it is if you are watching this live, if you live in the States or Singapore, Taiwan, all over the world. But thank you very much for watching. And if you want to watch this full video, this will be posted on YouTube soon. So if you haven't registered to my YouTube channel, please do so. All right, so thank you very much. Have a great day or a good night. Have a nice rest of the day. All right, thank you.